Ya, selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Libau. Nama berita kita wai? Bisi gerai, bisi nyamai, bisi lantang, bisi senang kita wai. Aku gaga bendar ati wai laban bisi sekeda tadi WhatsApp aku. Uh, admin ku sida ya, kemaya jerita Indu Chengkang Tampung ke 22 pansut nya. Nyu enda sabar sida nganti tampung nya ke pansut. Nyu madah diri empu sesengit ati men nyu majak tetiap ninting pagi uhh ngabas ruai Panggau Libau nyangka tudah pansut ke admin. Nyadi beketu iya madi semua au. Tusun cherita indu chengkang tu dipansut ke aku ninting hari Satu Lalu enggau ninting hari empat kena ke pukul tujuh pagi. Ingat ke nyau laban agi bisi sekeda enda nemu deh kemaya kemaya lalu bisi sekeda nya nganu tadi madah ke aku tu tadi aaa kati kelalu lama enda ngemansut ke iya ukai kelalu lama nya jadual kitai baka nya deh. Bah lengka kitai ke neka nya dulu kitai deka nampung baru ninga ke cherita indu chengkang tu ba tampung sereta ba tusun iya ke 22. Oh, lama kitai enda nemuai ngagi menua Chengkang neh. Ngelama tu kitai nyeti becherita ba tunga sida menua da beji aja neh. Nyadi sekali tu aku mai kitai kin kitai nemuai ngagai menua indu Chengkang kin kitai aram. Oh dinga tak bunyi gendang bunyi tabuh sida ba ruai nya weh. Nya chapuh ha. Ruai raja penuh wai ari setak nyentuk ke setak. Raja endang sigi udah dedegi bediri ba tengah ruai. Nyadi, bisi bala kuli entadi, bala lelaki entadi pansut ari bilik raja nya lalu ngesan tubuh empat deh lalu ngesan bisi siku indu desan sida iya. Nyadi ba pelantar entadi dipeda Nang bisi siku indu dara wai jelan iya pemajik, jelan iya emas dara enda tuai enda biak. Tang benung iya dara meh nya. Di san sida iya empat entari ngena pelantar kayu nya engkah reba ruai ba tengah mua raja entari. Jari indu nya udah tetanchang, kaki indu nya mega udah tetanchang. Nya eh. No nama deh bala sida ke indu ke tuai bengepan ngena daun. Indu ke duduk ba kayu manggai entadi nya dengkah sida ba mua raja nya. Raja lalu angkat laban iya ke duduk tadi deh. Oh nya meh bala sida ke nembiak ku ai bala sida ke tuai ke endang endang sigi udah beruai nya wai. Enda munyi meda raja angkat. Sida iya lalu duduk jenuh wai nengkila ke nama pengawa sida ke tuai dia. Nyadi pengawa nya adat meri Petara makai nya pan dipun ke raja. Indu nya tadi ingat kita neh baka ni uhh tusun ke satu sai aku ti enda tusun tusun ke tiga sai ka aku neh pengawa tu bisi diintu sida raja suba neh. Nyo jauh amat nyu diatu nyu tusun 21 eh 22 nyi bukit ti ngenang nya baru. Nyadi udah raja nya angkat tadi Da nya datai siku laki ari bilik mai tachu weh. Tachu nemu ke tabuh pasau nya. Nyadi ba tachu nya tadi udah bisi ai suwa ke ngagai raja. Oh nama deh raja ne tadi pan lalu macha sereta nyambi baka ke macha puchau ba ai ne tadi ba tachu nya. Udah nya ai ba tachu ne tadi pan lalu dasuh diirup indu ke deh tanjang sida jari sida kaki ne tadi ba kayu pemangai ne tadi. Terubah iya, indu entadi balat nang kuda wai laban ke takut deh tanchang orang sapa enda takut ne pia iya. Laban indu nya sigi nemu nama kebah tanchang orang nya. Tang udah tadi dipansal raja nya sereta ditan ke bala bukai bala empai iku ngetan eh ke ngema tadi nya ngesan tadi nya lalu perangap ke orang nyawa iya lalu iri ngagai mulut iya ai udah dibacha raja tadi nama deh ditelan indu nya abis-abis meh ai entadi. Nyi, udah indu nya nelan ai entadi. Tak asai ke berung kesap, indu entadi palu badu engkebut agi wai. Nyu lungau pendiau indu nya, nyu genung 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 nyu sinu mata indu nya. Nyu nadai engkebut agi bejaku penda agi meh indu nya wai. Empa pemisa iya ai udah dibacha puchau raja nya nya. Aaa sebedau indu nya diintu, dia raja nya ngerah bala sida ke laki. Mikah kepah indu dara biak nya tadi nyi. Peda ke wai keresa orang indu naka pemanah wai nyo baka sapi buah engkabang nyi nemu kita. Aku minta ampun tau ngagai kita ke biak-biak enti kita bisi ninga jerita tu. Nang kati ke deh utai tu baka tu nang sigi bansa chengkang tu nang sigi makai orang nang ari suba-suba. Ukai cerita bula tu amat tu ti bansa chengkang nya makai orang laban mayuh ga orang betusi sereta orang ke ari menua sepiak nyin deh nang sigi madah ke chengkang tu makai mensia deh. Oh nama deh raja enda chechamang wai pudah kaki indu nya pikah ke orang. Raja lalu nama ke tunjuk jari butang iya ke dikarung enggau taring babi belang neresa emperan tanah mali. Peda ko darah bungas ngoi indu dara nya wai bekau telih sayat engkeraju nya. Nyu mechachir, nyu nichir, nyu labuh wai nyi. Raja pan ngedal ke jari iya ke atas. Meda baka nya, tekala nya wai munyi panjung enggau tabuh gendang sida ke ba ruai dia gaga. Gaga bala nembiak indu laki tuai ke biak ke duduk sebelah tengah laman nya penyung enggau panyu-panyu betempik ke jari meda darah mirah ti neritik lekat ba taring babi ke jari raja tadi. Nya nanda ke nya pengawa ngelabuh padi sida iya pan ka nyadi. Lain ga sida nyambut ngelabuh padi ne wai. Enggai ne ngena indu dara ne. Pama. Wit. Udah raja ngulihka darah bungas indu entari dia sida iya alu nimang indu nya enggau leka sampi meri terima kasih ke Petara deh. Oh udah indu nya timang sida iya engkah baru indu entari ba mua raja nya dia. Nya baru raja nya angkat lalu ngambi buluh tajam nang sigi digaga sigi dikena maya ngintu pengawa nya deh lalu digeral iya lekung indu nya tadi wai peda ku darah nyung keching pansut ari keti meh nya ari lekung indu nya nyi. Nang sigi udah nganti wai siku lelaki ti begagung kulit jelu sigi udah megai Tachu entadi ke kusung entadi dek udah puang tadi kena nimbun darah indu chengkang nya deh. Nama deh rekung udah sayat raja nya ngena buluh, darah iya pan udah abis pansut indu nya pan lalu parai tekala nya. Semengat iya parlu diberi ngagai Petara kena seh nyambut ngelabuh ke padi maya nya. Peda ko bala mensia mayuh wai ke bisi enggau ngintu pengawa dia nyu betempik ke jari iya gaga laban meda indu entadi udah mati. Nyeit. Nadai ko kai sebaka kitai pengawa redin. Oh udah darah entadi timbun lalu suak ngagai raja. Denya raja nya lalu ngirup darah nya tadi nyentuk ke ambis. Panjung enggau gaga sida ke meda raja nya deh anak tanya ko wai sigi dah chapuh rami riah nyedia tadi. Udah nya, tunjuk jari butang iya tadi ke dikarung enggau ngeli taring babi belang tadi pan lalu ngeruk leka mata indu nya. Nyi peda udah weh mata indu tadi udah dikebuk raja tadi lalu dibantai ngagai bala mayuh. Nama tempik jari baru ga bala mayuh tadi gaga meda mata indu tadi. Raja tadi lalu nyuap leka mata nya ngagi nyawa iya peda ku nyu meranchit leka mata darah nya weh dikunyah iya mata mata peka nya. Bala mensia mayuh ke ba ruai entadi ba kaki lima entadi wai bela betempik ke jari gaga gaga meda ulah raja entadi ke makai leka mata entadi nya deh. Udah nya tadi raja perlu nelenga ke rang indu nya ke parai entadi lalu netak dilah nya sereta ngerat dilah nya baka tadi. Iya perlu nyagu sereta mantai ke dilah nya tadi peda tegaga baru ke orang wai nyi. Oh udah iya makai dilah tadi wai dia tadi lalu ngiri tauka meruti deh muntas perut indu nya ari atas nyentuk ke datai ke baruh kin baka ke melah babi bindu nya lalu ngebuk tungkul ati indu nya enggau atau iya udah nya lalu disagu ke iya ke atas baru udah nya tadi baru sida iya ke indu tuai tadi nyambut atau tadi enggau daun pisang. Udah nya bala sida ke laki perlu ngintu tubuh indu nya baru ai dipandi ke sida iya ngena ai buah kelapa tauka ai inyak muda kitai deh. Udah dipandi, bangkai indu nya pen lalu tetak di lampang-lampang remi mit digerami enggau garam bukit lalu tungkus sereta tunu dalam lubang tanah. Nyi. Nya meh bala nembiak wai ke nela pengawa sida ke tuai betetak kerat indu entadi panyu betelan ke liur nyi enda sabar ka nganti ke mansau. Udah nya tadi diintu sida manah Kira ke pengelama sejam kitai diatu meh tadi au. Nya meh utai ke dipanduk sida tadi iya nya isi indu tadi pan udah mega mansau nyi. Udah mansau sida ke indu pan lalu magi kerat nya diungkup genap tubuh. Ambi ke bisi dempa sida bala mayuh. Nyi umbas kitai ngenang nya au. Aku tu nyu geli ngenang nya. Nyadi kitai pulai baru ngagai ingat kita dini kitai ngeleka ke ba tampung 21 ari nya wai. Neh udah kita ninga nya. Nyadi kitai ngeleka ke ari nya senentang munsuh ke bisi tepeda ke utai ba siti kayu endur bujang nendak bujang ngabung belalai. Aa dia kitai ngeleka ke ari nya nah. Nyadi munsuh kemi entadi iya tak bisi meda puting terabai. Puting terabai ngabung entadi engka nya ngabung enggau bejin enda entadi enda nemu deh. Enda nemu siku nya ke bisi meda utai nya deh. Ayan mimit tang laban ke bai maya malam enda entu Nyengenda endar munsuh entadi sekejap iya ngumbai nya utai baka terabai, sekejap iya ngumbai nya baka kayu. Iya entadi sekejap iya belaba ke nya bisi orang dia, sekejap iya belaba ke nya mina kayu ngapa aja. Nyi, oh nama deh udah iya tembu kemi entadi. Iya enda puas ati wai. Iya ka nguji ngabas nama utai ke dipeda baka puting terabai mimit ayan enda mayuh ayan deh. Sekali ka disubuk iya ba tunga kayu kiya. Benung kira ke ngedua kali nyingkang meh tudah tuai ka nyubuk kayu entadi deh. Dinga ko ngangau bala sida ke ari atas nyin. Uih. Punggal. Aram pulai kitai. Pia ko orang nya. Oh ninga nyebut pulai. Munsuh ka nyubuk kayu entadi palu enda nyadi wai. Iya palu nikal baru ke atas kin, ke atas bukit kin laban orang nya nyem mai pulai. Pia ko iya tadi. Oh sida ke ba atas nyin bala munsuh ke ba atas nyin bisi bekelakar mimit jako ke bisi didinga bujang ngabung bujang nendak ari kayu nya deh. Eii enti baka tu pulai aja kitai nyuka dini hari da malam tu ngaika sida munsuh ke dikumbai kita bisi munsuh ditu lagi meda ilau api kitai tu sida iya lagi. Pia ku nyawa munsuh nya didinga seduai iya ari tadi belalai ngenengkila ke munsuh nya deh. Nadai ku enggau meh enti bela ubai pulai pulai meh kitai. Rumah munsuh nadai ke ba dia. Iya sida iya madah ditu ke rumah munsuh hari nya. Nya kali meda nadai ke rumah munsuh. Nyi, enda ngerugi diri kitai datai kitu nadai bulih dengah. Pia ku nyawa munsuh siku nyaut siku entadi. Oh nama deh. Nyau sida iya sebuat tubuh sepuluh entadi lalu nguing kediri nikal pulai baru nengah jalai sida ke mansang nya tadi. Udah munsuh nya pulai, baru seput Bujang Nendak enggau Bujang Ngabung bisi lantang mimit wai meninga sida nyenyu nadai chapuh dia agi. Seduai iya bedau niki ke bukit kia agi belalai ba kayu dia. Nyadi Bujang Ngabung nanya Bujang Nendak, Unggal, keni ketua tu agi nganti ditu ke sekali ketua tu pulai? Nama sida tu nadai meda rumah kitai? Nyin rumah kitai. Pia ku Bujang Ngabung madah munyi nendak. Nyadi Bujang Ngabung tu enda nemu ai enda nemu Bujang Nendak tu bisi nanam batu lia ke ba pun jalai nya deh ngasuh ke mata orang munsuh enda tepeda ke rumah sida iya deh. Eii nibuh tu pulai unggal. Tak ditu tua tinduk sampai pagi pegila. Enggai ke munsuh nya ti nikal baru legi. Nyamai ga enti tua ngadang diri empu ditu. Sebedau sida datai di rumah din, tua dulu betachah ngagai sida iya legi. Pia ko Bujang Nendak nyaut ngagi Bujang Ngabung nya tadi. Oh nama deh Bujang Ngabung sigi nadai entu meh jaku. Iya sigi nitih ka Bujang Nendak laban nya ke mai iya deh. Oh tinduk meh seduai dia wai nyeh. Tinduk nyumba kesing munsuh entari wit enggai tinduk ke bukai. Oh pagi meh hari siti seduai iya perlu mulai kediri laban deka nyikap diri sereta nyediaka kereban dikena sida iya nyikap diri enggai ke munsuh nya datai baru malam pegila. Pia ke au. Aaa udah nya Bujang Nendak madah ngagai Bujang Ngabung ngasuh iya tu tadi betesau madah ngagi semua pungka lelaki ke bisi ba rumah panjai sida iya dia. Anang enda. bejaga malam tu legi sereta anang ngasuh sida mindah ke bukai laban bisi sekeda enteri nya ka ngasu ka nyuluh deh. Awak ke sama bejaga malam legi pia ke Bujang Nendak mesan agi Bujang Ngabung. Nama deh bala peninga semua enti kita ka nemu ku madah kita. Naka tu jerita tu leka ka aku au nyin nunggu tetanya. Hari satu ila kitai deka nemu. Ari ke dah tetap ke udah diaum sereta udah dipesetuju Sedah siti jaku sida beji enggau sida bejen enda pan datai. Ari nya, ari sida iya sebuat bebaik ngalahka menua munsuh. Nya. Baka ni ke nya deh? Au ila meh kitai ninga iya au. Dini menua munsuh ka tujah sida iya deh? Au ila meh kitai ninga iya au. Nyadi lengka aku naka tu dulu iya wai bala peninga semua. Terima kasih au laban kita entadi nyu mending ka aku sampai pengujung nyin nyinuk kita ninga neh. Agi belala ko sekeda ga legi. Bah. Betemu baru kita ba video deka datai au nya aja ari aku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari Sigat Semat Selalu. Bye bye.